Hello is salam. Кәусар бүгін ағылшындарға қазақ тілін үйретеді. Қазақстан Ұлыбританиядағы елшілігіне Димаш Құдайбергеннің табынушылары жиналды. Мына жерде манты бар, салаттары бар. Өте қызық кеш болайын деп жатыр. Бұл Димаш Құдайбергенге арналған бұрыш. Алмазбек те бүгін бізбен бірге қазір VIP залда отыр. I think globally it can be fun. Ben Atim Raza Sayed. What a beautiful name. Good, thank you very much. British accent. So lovely. Her English is amazing. The Kazakh is wonderful. What year is well done. Well done.